Kyle, Maverick ja Sangar juhivad endiselt. Peeta, võtame neile järele. Nalja ei tee, lend ootab ees. Hoidke alt, pressime mööda. Hea kirjanduspoiss, mis su nimi on? Kyle Hughes, muusim konkurent, aga mitte kauaks. Tore, püüa sammu pidada. Sangar, muundu! Kinnitan. Mida? Olgu, nüüd on meie kord. Atlon Beta, muundu! Muundun! Kuhu sa kiirustad? Saan su parkuuris kätte! Osa ülivinge! Alfa, oled valmis? Enam rohkem ei saagi olla. Ettevaatust! Ees on ekstreemrada. Jah, ma näen. Lisan kiirust. Need sõlmed pole mulle kunagi meeldinud. Püsti asendis on alati parem. Järgmine on takistusrada. Sangar, muundu! Kinnitan. Atlon Alfa, muundu! Muundun! Uisurežiim! Hea töö, Alfa! Saidki hakkama. Tere, ema. Päris lahe, tõsiselt. Tore kuulda. Tänan, Maverick. Üli lahe oli sinuga võidu sõita. Vaatate seda jälle uuesti. Eest ära, isa. Leke kella 9 suunas. Ema, su mahl. Tubli, EJ. Appelsini mahl põrandal. Pead sa seda tõesti iga kord tegema. Vabandust väga. Sinu arvates on Maverick lahe. Vaata hoopis neid meisterlikke võtteid. Pak Hughesile. See tuligi. Juba tulen. Vaata sarja Tobot Atlon. Telekanalis Kidzone TV.